managbabaindawan. Kasla natuktukan nga bisukolon ako nada niya. Ngem into no nabartek danto dagitan. Mangibabaindan to dagitan. Ay na, ako nga mamartek dagitaya. Isurat ko ikitabla ti pinagayat ko dagita. Ngem into no siyak itiniloko. Isunto ti isaplit ko pa intero ang kapnumarik na iti sakit na. Jai dapat. Ay na! Antal na ka man! Nabanglas! Tuloy tayo love you yaw! Ano pinipuro kayo na kita asawa yaw! Da kayo, malalakero, kinbabaero, dinantal na kayo! Ay! Ako kayo! Iti tao nga naungan, nalakanto nga agkurebat ni manang yung aja yung blooming. Anak ng nagong ungit. Happy, happy, happy life. 2,000 years later. Uray, abtudo iti balito. Nasadot mo ti tao. Santo pulos makapido. Nakuha niyo.